Вообще, удмуртъёслэн оскемзыя, адями кулэм бераз кошке со пал дуннее. Кудзэ шуо на тупал дунне, мукет дунне, мыдлань дунне, мыдлань улон. И со дуннеен котьку но удмуртъёс кусып возизы. И со кусыпсы соослэн ноку но ӧз бырылы. И туннэ нуналэ но со туж зол возиське, кудзэ ӟуч сямен шуом, культ предков, пересьёслы, кулэм муртъёслы оскон. И сое куд-ог тодосчиос 19-тӥ даурын но, али но пусъё на, со туж зол удмуртъёслэн кылемын но возиське шуыса. Со диалог миров, кудзэ мон пусъя аслам диссертациям, со кусып, герӟет, диалог. Куке мар ке но тон лэсьтӥськод яке вераськод со пал дуннелы, со сӥземын, и соос тыныд кызьы ке но вазё. Яке куддыръя соос кыӵе ке но знак возьмато, яке возьмато соос татын шуыса, уйвӧтэ пыро, шуом, тани маке сиён усе ӝӧк вылысь али маке луэ. Со удмуртъёсын валаське ни, кулэм мурт кыӵе ке но, мар ке но кулэ соослы, маке но уло, тани та вакытэ, та интыын но та муртъёсын маке сыӵе пӧрме, значит, кулэм муртъёс но отын, и маке но кулэ, дыр, лэсьтыны соослы. Вот со луэ кусып. Но со туж трос пӧртэм турлы, со мон куке тани эскерыны кутски, макем пайми, со пӧртэм турлы но котькытын со вань шуыса. Даже Инмарлы осконэн герӟаськем йылолъёсын но со вань. Кулэм муртъёслы вазиськытэк нокыӵе ужпум, нокыӵе ужрад, нокыӵе люкаськон уг ортчы. Кытын удмурт сямъёс золгес возисько на, отын кырӟало, тодазы ваё, кыӵе вал адями, яратоно кырӟанъёссэс кырӟало, маке со выллем. Чакласьконъёс трос луэ тоже соку но, тани, шуо, туж чакласькыны ке, со ведӥн муртъёс медаз мае ке куштэ гробаз шуыса, фотографизэ или марзэ, собере кин ке кулыны быгатоз, гроб вамен сётъяны уг лэзё ни мае, отын сиён, юон, яке нылпиез, яке кытын отын писэй но, даже, шуом, кочыш но медаз тэтчы гроб вамен, тоже со умойтэмен луоз. Йырпыд сётон ласянь ке вераны. Йырпыд, соиз эшшо но вашкала сыӵе йылол, кудзэ кисьтонъёс ортчытэм бере ни соиз лыдъяське самой берпуметӥез юон дыр, кудӥз сӥземын кулэм муртлы. Сое ортчытэм бере, сое ортчыто пӧртэм ёросъёсын пӧртэм ласянь. Но али со туж ӧжыт кылемын ни, сое ортчыто на асьмелэн удмуртъёс ке басьтыны, лымшор ёросъёсынгес. Ар ортчем берегес, куинь ар ортчем берегес, сыӵе нечётной аръёсы. Соку пудоез сёто кулэм анайлы яке кулэм атайлы сӥзьыса, со пал дуннеын но со ёрмытэк медаз улы, йӧло, вӧё, пиосмуртлы ке вал сёто вал, али со воштэмын ини ошен, яке воксё но озьы каро ни, пудо уг вандо, шуом, а басьто йыр, пыд пудолэсь, например, кин ке вандэ гуртын или кытын ке вандо со, яке кин ке даже рынокысь но басьто ни, шуом, да, сыӵе вань учыръёс. И сое лэсьто, яке воксё но воштыны быгато, тани, шуом, кык ӟазеген, пе, луэ воштыны. И серметлы шуыса, сое атас ӵогто на, со будто бы сермет луэ. Но со озьы ик сӥземын герӟет возьыны со пал дуннеын кулэм муртъёсын. Обижать медам каре выллем, а мар-а со кулэм муртсэс, со но ваньбуро мед улоз шуыса. И юрттыны мед быгатоз аслаз семьяезлы, чыжы-выжыосызлы. Конечно, со уй ке вуэ, со уже со пал дуннеос сайкало выллем, шуом, даже акшан кыл, тани, шуом, асьмелэн акшан дыръя аляктын уг лэзё, нылпиосты но ми пичи дыръя тодӥськом, а эн бызьылэ, эн тэтчалэ шуса вӧсь луоды, акшан дыръя уг яра лаптылыны, соку малы ке но тӥни озьы со пал дуннеос, а мар-а, видимо, сайкало вал, кулэм муртъёс но потыло вал, лобало вал. И кытын отын, тани Кам сьӧрын даже йыртэм кунян уй улоз тӥледыз шуса кышкато вал пичи муртъёсты, яке йыртэм кион, сыӵе персонажъёс пумисько. Вот шапак соку но ортчыто вал кисьтон, малы асьмелэн тани куинь уй, сизьым уй, 40 уй, шуо, ар уй, уйзэ ортчытӥськом, хотя али тоже воштӥськемын ни, и нуназегес ортчытыны туртто ни. Со тоже пӧртэм причинаосын герӟаськемын. Кинлы ке умойгес нуназе ортчытыны ини, шуо, кин ке шуэ, ну, кин али гуртын кылемын ни, в основном пересь муртъёс, шуо, ужасьёсыз ужало и ваньмыз уг быгато со кисьтонэ ветлыны. Ортчыто нуназе но, и ужез быриз кадь. А так ке со ортчыто вал шунды пуксем бере, ӝытпал ини, уин, уй шорозь. Уй шорлэсь вазьгес ини потто ни вал со йырпыдэз. Ну, кисьтонэз но, куяськонзэс но. Со тӥни уин. И озьы ик уин вазисько вал, если, шуом, жоб лулъёслы ке, адямилы, например, адямиез сэремзы ке потэ вал, адямилы алама каремзы ке потэ вал, ведӥнъёс, яке Кузнецов, тодосчи вань, сыӵе гожъяз вал тоже со сярысь, что куке вӧсясько вал, кызьы шуом, жоб лулъёслы, шайтанъёслы, адямиез мед басьтоз бордаз шуыса, ну, виён понна. Хотя тӥни паймоно кадь удмуртъёслэн сыӵеоссы но вань шуыса, но со вань но, вылэм но вань но дыр. Инты ласянь ке, шайёссы, тани чаклано ке, кызьы асьме вообще, со шуод, интыяське удмурт традиционной гурт, но тӥни со вӧсь интыос, культовой интыос, традиционной вылысь инмаръёслы вӧсяськон интыос со шур вылланьынгес вал, гурт шораз со центральный мир улэп муртъёслэн луэ ини шор. Шур улланьынгес ини ваньмыз, кудӥз сӥземын келян йылолъёслы, кулэм муртъёсын герӟаськем йылолъёслы, яке мукет кыӵе ке сопал дуннеен герӟаськем арбериослы, лулъёслы, йылолъёслы. И зэм но чаклано ке, тросаз гуртъёсын ай со тани выль шаез ик усьтон понна, шуом, чаклало сое, яке йырпыд сётон интыез, кытчы йырпыдэз нуо сое тани. Варклед-Бӧдья гуртын но йырпыд сётонзы шур вылланьынгес, а мар-а вылэм но сое воштыны косӥллям. Озьы пе умой ӧвӧл со, сое шур улланьынгес интыязы. Удьядиын, Карамас-Пельга гуртын, Кияса ёросын тоже шайзы вань соослэн, шур улланьынгес со интыяське, шур улланязгес, но шур шай бордынгес но можно шуыны, отын вань йырпыд келянзы соослэн. Эшшо улланязгес ай отын вӧсь келянзы вань соослэн. И шайзэс тоже тырмемын вал кадь, но паськытатон понна сое берло ини пересьёс сое верало, мыдланьгес а мар-а кариллям. Вот сое но чаклано вылэм, со кулэмъёсын ке, сопал дуннеен ке герӟаськоно, со понна туж чакласькись а мар-а луоно, шуо. И соос паськытатӥллям гурт палась, гурт палагес а мар-а, шуом. И собере пе трос егитъёс кулыллям гуртысьтызы. А кулэ пе вылэм шур улланегес сое паськытатыны. А отын ас сюрес ини, и нокытчыгес паськытатыны вылэм. Шедьтӥ вал сыӵе аслам информантъёслэсь материал, что первой шае ватэм муртэ вато мукет сямен. А кызьы со мукет сямен? Кин ке шуэ, кымин ватэ. Кин ке шуэ, мукет сямен, но кызьы со мукет сямен? Лыдӟи мордваослэсь, соослэн пе сылыса вато вылэм и посохен киязы. То есть, получается, в вертикальном положении. И мон сое котькытысь но утчай ини, малпасько, кытысь меда мон сое шедьтом, удмуртъёслэн но, может, всё равно маке но вань со. И вот Кам сьӧрысь но утчай, отын удмуртъёс чукинымтэ бере, азьло осконэн вӧсясько, оско, уло. Отын ӧй вал кадь номыр сыӵе, и мон соин, опять же, пумиськи аслам ёросам, Карамас-Пельга гуртын, тӥни озьы вато шуса. Сылыса первой муртэ, со лыдъяське ни шай утись шуса, шайлэн кузёез. Адямиос трос подряд гуртын ке куло, шуом, да, ну, сыӵе луэ. Огез кулӥз, мукетыз кулӥз, ньыльдонэз ӧз, мукетыз кулӥз, и со тоже умой ӧвӧл. И сое кызьы ке быдтыны турттыса, кымин вато вылэм. Яке мукет йылолъёс вань, шуом, кудзэ ӵушконэн нуизы гозыосын кулэм муртэс, соосты сьӧраз гропе куяло вылэм. Хотя сое поттыса, тӥни юдылыса люкыло вал, кин гуэз гудӥз, яке кин гропез лэсьтӥз. Тӥни со шай кузё ласянь, кудзэ мон тунсыко потӥз, но мон соин ӧй пумиськы литератураын. Вань на капка усьясь, капка караллясь. Соизэ шуо выль кулэм муртэз, кудзэ шае ватӥзы, сое лыдъяло со капка усья шуса. Котькуд лыктӥсь муртъёслы солы вазисько, капкадэ усьты шуса, яке кин ке выль кулэм муртэ пырто ке, солы вазисько нимыныз, капкаостэ усьты шуса, принять каре кулэм муртъёсты. И собере соиз луэ ни капка усясь, со тӥни вошто асьсэлэсь ужан интызэс-а, мар-а шуом, со пал дуннеын. Котькин но, мыным потэ, пумиськемын сыӵеен, уйвӧтазы адӟо кулэм чыжы-выжыоссэс, яке гуртысьтызы кулэм муртъёсты. Яке куддыръя мӧзмо ке, туж тоже куро, мед вӧталозы шуыса. Со понна тоже пӧртэм вань йылолъёс, кызьы вӧтатыны кулэм муртэз, мед вӧталоз шуыса. Кин ке, наоборот, укыр тани кулэм мурт ёртэ, шуом, да, и сьӧраз но мес кадь потэ улэп муртэз, весь вӧтатэ, оло кызьы но алама вӧтъёсын. Но, опять же, со вӧт, со сыӵе инты но дыр-а, мар-а шуом, сыӵе ирреальное пространство, кытын адями быгатэ герӟаськыны сыӵе ик дуннеын кадь кулэм муртэн. Быгатэ вераськыны соин, со быгатэ люкиськыны маке асьсэлэн сюлмаськонъёсынызы. Кулэм нылпиоссы, например, куро ни, например, бызён дӥся, яке мар-а, яке, шуо, пыдзы кынме кинлэн ке но, отын сиемзы потэ, яке йырзы кур марлы ке но, соку вӧтато, соос тодо ини, соку кусып как раз кылдэ. Конечно, со традиционно котькинлы со тодмо. Али со уже сыӵе маке но милям дуннемы потэ мыным, ваньмыз пыремын ини. Но традиционно со, конечно, со кылемын. И даже информантъёс но, кудъёсыз шуо, вот оло мар сыӵе луиз но, и мынам тодам шуак лыктӥз, вот или мемей озьы вера вал, или ма, шуак вот озьы карыны кадь, озьы кари но, вроде нормально. Конечно, вазисько мӧйыослы, малы вообще мӧйыосты асьмелэн гинэ ӧвӧл, трос калыкъёслэн но, Кавказын но, шуом, сӥлы каро. Мӧзмыт луо ке, тужгес, шуом, ассэ быдтэм муртъёс, соослэсь тужгес кышкало вал, малы ке шуоно, соос даже одӥг шае ӵош уг вато вал. Вал нимаз шайёс соослы, кытчы соосты вато вал. Яке шай капка сьӧры вато вал соосты нимаз улэп муртъёсын меда, ну, асьсэ кулонэн кулэм муртъёсын ӵош медаз луэ соос шуыса. Соослы куяськон но пейназ уг мыны, соосты бурены ваё мукет нуналэ. Христианство яке со только Троица шуо, да, например. А асьме ёросын тоже вань со чекан йылол, сыӵе, кудӥз сӥземын кыре-буре кулэмъёслы и асьсэ быдтэм муртъёслы, яке выем муртъёслы, сыӵе муртъёс, кудъёс сюрес вылэ быремын муртъёс. Соосты буре ваён, соос но, кызьы шуом, буре вайытэк медаз улэ шуыса, соосты тодазы мед ваёзы, соос но урод медаз каре гурт калыклы, азинлык мед сётозы. Сое тӥни как раз високосной аре ортчыто, касьян аре. Ютубын со вань, со йылол, мӧйы удмуртэн снимать-тӥм вал. Кинлы тунсыко, сое шедьтыны, адӟыны, учкыны быгатозы. Варклед Бӧдья гуртын вань, асьсэ быдтэмъёслы ӧвӧл, но со сӥземын тоже азьло, кызьы шуом, азьло улэм интыосысьтызы пересьёссылы, кытысь соос лыктэмын, то есть предокъёссылы луэ ини. Соосты тоже буре вайыса, медаз соос вунэ шуыса, соос кыле дауръёсын герӟет соослэн. А реально, например, потэ верам, Кам сьӧрын, например, Башкортостан, мыным вал сыӵе интересно, веразы, шур пе кесяське. Ну, кызьы шур кесяськоз? Куара пе кылӥське, туж пе шимес кесяськем кадь пе куара кылӥське, а соку пе со куре лул. Значит, кин ке но выёз, адямиез басьтоз сьӧраз. И собере пе, да, адями кулэ, собере вые. Шур басьтэ аслыз сое. Танып кесяське, Танып шурзы вань шуо, Танып кесяське тоже, сое кылэм ӧй вал, ай Удмуртиын сыӵе кылэм ӧй вал. И собере одӥг гуртын кышномурт шуэ, вот озьы медаз луы шуыса, улэп кочышез пе гозыен думыса изэн шуре кушто вылэм. Ну, кинэ ке но мукет лулэз мед басьтоз, адямиез медаз басьты шуыса. Ну, со сыӵе темаос, конечно, со в шок куддыръя пыроно кадь сое кылзӥськыса, да, но котькин сыӵе калыклэн сыӵе йылолъёсыз вань ини. Ну, потэ, со просто куддыръя шара уг верало сыӵеосты, потому что со на самом деле сыӵе личной тема, сакральной тема, кудъёсыз сярысь куддыръя вераськыны уг яра дыр. Малы ке шуоно, огез информант тоже шуэ: а кызьы тон малпаськод, ваньзэ-а меда вераны кулэ? Может, тросэз вераны но уг яра дыр. Ну, мистической ситуациос, конечно, вал со, и, может, солэсь ужамлэсь но азьло со вал. Ну, малпасько, тонэн но вал дыр со, уг тодӥськы, куке, например, ӝӧк вылысь маке усиз, ну, со банальный даже ситуация, шуом, не столько мистический даже, но асьме сое не обратят внимания особо али, может, уже молодёжь, да, кисьтӥськиз маед ке отын, ю кузы ӝӧк сьӧрын пуко но, виназы шуак кисьтӥськиз, чайзы кисьтӥськиз. Ладно, одӥг пол, ну, второй, третий раз озьы луиз, например. Так чё такое вроде, да? Рюки-крюки, да нет, отын удмуртъёс уже сразу, вот кулэмъёс, значит, кинлы кулэмды али вань, или кин али кулӥз тӥляд, или вот кисьтонъёс али скоро луозы, соос, значит, ну, соосты, вот только пуктӥськод, например, ӝӧк пуме сэре чай или вина, или маке отын, да, сиён бордаз, всё, собере озьы ни луэ. Куддыръя тоже верало, кытчы ке тани гуртысь кошко ке, кыдёке сюрес вылэ пото ке, шай вӧзтӥ кошконо ке, например, уг ке куясько ӟеч сюрес курса, сыӵе историос но верало, например, тыпак машинаез дугдэ и уг ни мыны, всё. Даже валэн но, даже мынэ, шуом, валэз дугдэ и просто фур-фур карыса кылле, всё, номыр каремзы уг луы ни. И вот пе потӥм, сэрен озьы но учким, тазьы но учким, ваньмыз вроде порядке, не заводится, уг мыны, всё. Соку пе валам кадь, шай вӧзын шуса, но куяським, и всё, машина пе вырӟиз, мынӥз. Валэз ласянь тоже верало вал сыӵе история, что вот вал пе мынӥз, гоп ултӥ васько маке луын, тык дугдӥз, всё, уг ни мыны. Ма сыӵе, и буко вискытӥ пе валэн учконо, соку учким но пе, отын тросаз оло кинъёс, жобъёс, сьӧдъёс пе пуко, вал пе фыркатэ, а фыркатэ ке вал, сыӵе фырк каре ке, значит, со шӧдэ. Вообще пудоос удмуртъёслэн оскемзыя соос шӧдо, куддыръя знакъёс но сёто. Тани, шуом, пуны вузэ ке, шуом, да, уллань, мар сое шуо? Кулон мурт луоз кин ке но. Если выллань ке, пожар луоз, шуо. Сое ваньзэ ведь чакламын ни даурысь дауре соос тоже. Тоже кин ке куака кочо лыктэмын, кышыртэ, шуом, да. Мар со тоже, ӟечла, уродла, марлы со? Тоже марлы ке но верало ини сэре. Кулэм муртсы ке бертылэ тоже, тани адӟо соосты, яке кулэм картъёссы, яке кышнооссы ӵемысь бертыло, шуо. Но опять же, кин ке но со, что пе, жобъёс бертыло ни, со ӧвӧл со кулэм муртлэн луыз, ӧвӧл со, солэн тусыныз кариськыса со вуэ. Озьы ик соос шӧдо, озьы ик верало, озьы ик ӟыгыръя пе, вуэ, ну, кезьыт пе, кыӵе ке но ачиз кадь, вроде, не знаю. И кин номыр но уг кары, со, конечно, кулэ, шуом, матысь дыре сэре, или висьыны кутске секыт, но собере кулэ. Жоб лулъёс будто бы басьто ни, или яке кулэм мурт сьӧраз нуэ, шуо. Куддыръя тодэмез ке вань адямилэн, шуо, солэн лулыз тоже ӵемысь бертэ. Биграын, тоже Баграш Биграын веразы, тодӥсь муртсы, кышномурт кин ке но вылэм, туж зол, видимо, шаплы ведӥнь вылэм, мынӥллям соос дискотекае, оло кытчы, таре пе берто ни но, учко но пе, кин ке но пересь мурт кадь, со нуналъя мар-а ватӥллям сое, солэн ик дӥськутэныз пе, озьы ик пе губыртӥськыса кадь бодыен урам кузя мынэ. Ну, ӵукна палгес, шунды ӝужан но ӧвӧл ай. И учкы ай пе, со ук, со ватэмын пе вал но бертэ. А со, видимо, тӥни бертылэм. И медаз бертылы шуса тоже пӧртэм йылолъёс ортчытъяло. Яке асьсэ вием муртъёсты, яке аварие шедем интыосын тоже пӧртэм учыръёс луыло, например. Яке куараос кыло, яке адямиосты адӟыло, Башкириын ӵемысь сыӵе интызы вань соослэн, Уразгильды гурт котырын. Отын туж ӵем авариос подряд тросаз луылэмын. Отын трос адӟыло адямиез. Кин ке но вера, даже отын кыӵе ке пе нылаш-а, кышномурт-а пе лобаса весь ветлэ. Потэ но шуак машина азе, адями вроде потӥз шуса, отын бадӟым скоростен мыныкузы шуак или тормозито, или рулензы берыкто, всё, машиназы пазьгиське, берытске, адямиос куло. Кышкало но кадь солэсь, но озьы ик соос оско, соос со пал дуннее герӟаськозы асьсэлэн кулэм чыжы-выжыосынызы шуса. Озьы ик вань осконзы на шуса мон чаклай, тани Башкириын но шуизы, Удмуртиысь но одӥг информантка пересь кышномурт шуиз. Кӧня ке ар ортчыса ни, соос будто бы Инмар соослэн улэмзыя чакласа, соослы сётэ: тани тон озьы улӥд, значит, тонэ вот следующий улонад тон озьы вордӥськод, например, сыӵе адями, яке пудо луод тон, яке сяська луод тон, сыӵе лулын вордӥськод. Соин ик тӥни со удмурт оскон, шуом, инкуазьлы оскон, малы ваньмызлы лулолы кадь отношенизы вал. Котькинлэн лулыз вал шуса оско вал. Писпулэн но, даже писпуэз ӵогемзылэсь азьло солы вазисько вал, йырыз кур медаз лу шуса. Троссэ тоже инкуазьлэсь басьтыны уг тыршо. потому что тоже умойтэмен берытскоз. Соин но тани чакласьконо ке опять, уйвӧтын тани вӧтало, писпу корамын. Писпу корам, со тоже умойлы ӧвӧл, со кулонлы шуо, да, например, писпу погыръяз яке пограм писпуэз адӟо, со тоже умойтэм. А малы вроде, да? А вот, значит, лулъёс со пал дунне кызьы ке тыныд знак сётэ, сое кулэ тодыны, валаны, мар со сыӵе. Сое кызьы ке но берыктыны кулэ сыре, медаз со уродэн берытскы тыныд. 7 аресозь, кин ке но 8 аресозь шуэ, соос сьӧлыктэмен лыдъясько на ай. И кызьы мон верай, тани удмуртъёс оско реинкарнацилы, да, нылпи будто ке вордӥське кадь но, и куддыръя чаклан но луэ вал, кин кадь меда со, кинлы кадь кельше, кин вордӥськиз со нылпиын, шуом, предоксы. Со кадь потэ, кельшытӥськом кадь, шуо сыре. Ним но куддыръя тани туж бӧрдӥське луэ вал, нимъёссэс перечислять-то вал но кулэм азьло муртъёссылэсь. Кин ним верамзыя со бӧрдэмысь дугдэ, и соос тодо ни вал, со вордӥськиз та нылпиын шуыса, солэн лулыз. Вот, сыре соос адӟыны быгато мараез, со пал дуннеез. Ӵемысь нылпиос, да, тани, шуом, асьсэ будто ке кинэн ке верасько, со солы кытчы учко, одӥг точкае, шуом, серекъяло соос. Вот соос, шуо, кылченъёсынызы, например, соос озьы верасько, яке кинэ ке адӟо соос. Озьы ик нылпиосты быгатоно мар ай карыны, кызьы шуом, гадание. Тани кук висказ нылпи учке ке, ой, нош куноос вуозы ни, шуо. Кук висказ ке нылпи учке, со, вот, соя но даже чаклало ни, яке нылпиялы даже юанъёс сёто вал, тани, шуом. Кышномурт кӧто но, тодэмзы потэ, кин меда луоз. Азьло ведь ӧй вал УЗИ-ос, маръёс, шуом, да. Ныл-а, пи-а, кин со луоз. Юало, кин меда луоз милям мама, анаймылэн, шуо, да. Ныл-а, пи-а, кин меда, вот кин со шуоз, да. И озьы ик луоз. Оско вал. Нылпилэн кылыз зэм, шуо, кылыз зэма солэн. Яке адями, например, кытчы ке кошкемын, даже историос верало вал, война вакытэ, например, кошкемын но бертэмын ӧвӧл. Мар со, кулэмын-а со, буре ваёно-а, кисьтонъёс ортчытъяно-а, солы ма кароно. Яке со улэп кытын ке со вуоз ай, тоже Башкириын шуизы, юан пе сётоно, симам-а, пелям-а. Вот, симам ке, шуоз, адями пе, шонер ке тодӥсько на, улэп. Если пелям ке, шуиз, кылӥськоз гинэ на. То есть адямиез уд ни адӟы, со кулэмын ини. Буре ваёно. Вот солы но зэмлы кадь оско вал. Со нылпи, малы ке шуоно, со, кызьы шуом, вож пинал, вожодыр, тани шуом, да, вож нуны. Со вож кылэз но, со вож буёлэз гинэ уг возьматы, со муртэз возьматэ, со ӧвӧл ай быдэсак тынад. Со пал дуннеысь ай вуэмын, солэн, кызьы шуом, Кам сьӧрын даже со выльзын но кызьы ке шуо кадь вал. Со даже адями чотэ но уг гес каро вал ай, со берло ни адями кадь луо. Кызьы со, нылпи тани ай ужан кутске ке, мар, юрттӥськыны ке быгатыны. Вот адями чот луиз ини, шуо кадь, да, быдэ вуиз ини. Вот адями луиз ини, шуо, да. А пока со сыӵегес переходный, лиминальный, шуом, да, состояниын ай. Пересьёс али трос кошко ни, со уг но кылзӥсько ни, шуо, христианство татын аслэсьтыз, шуэ, озьы кароно ӧвӧл, со сьӧлык, например, газетын котькин гожто, и адямилэн йыраз ваньмыз сураське. Кызьы кароно? Вроде мӧйыос озьы каризы, озьы но кароно кадь, уйвӧтын но вӧтало соос, да, озьы кусо кадь шуыса. А отын ик черк шуэ, кароно ӧвӧл. Соослэн йыразы ваньмыз сураське. Со ласянь тӥни традиция кытчы асьмен мыноз азьланяз. Кызьы котыр дунне тон вылэ влиять каре, со ваньмыз осознанно, а со неосознанно, со йырад-пеляд пыре, йырад кыле со. Вот со ваньмыз тунсыко мыным потэ, вот сое али как раз эскерыны кулэ. Куке асьмен мӧйыос, кудъёсыз традиционной культураен уло на, и среднейгес поколение, асьме егитъёслэн ӧвӧл ни со. Со кошке ни, и кыӵе со али формаен трансформироваться воштӥське, кытчы со мыноз азьлань.